Hello guys, it's your boy Mbangweni Boy Beats. Yeah guys, quick video. Guys, choyamba pangani subscribe, like, comment and share the videos. Mabiti amene timapanga wa guys, muzipanga comment akakusangalasani, kumapanga comment kumafusa. Ndithu guys, koma straight to the point. Lero nimafuna kuti ndifotokoze mene amayendera mabiti kati mabiti aku Malawi amene timapanga wa ma free beats. Guys, tikapanga ma free beats musamangoti kudownloada kaya kuimba ndikuyika kaya ku YouTube kaya ku Spotify kaya ku platform iliyonse musamapange zimenezo guys. Chifukwa chimene ndapangira video ili chakuti tikamati ma free beat sikuti amakhala ma free beat yeniyeni kuti free yayi. Simafunika ukangoti waitenga beat icha komabe umafunika umulembere message mwini wake wa beat iyo, umulembere message umfuse. Simafunika kuti ulipire ngati ulibe ndalama yoti ulipire, komabe umafunika umfuse mwini wake ucha amene anapanga beat ucha ndekuti mumagwirizana kaya umulemba pa title ndekuti umulemba pa title pacha oro umpanga mention mugwirizana amene mungagwirizane. Koma osamangoti kudownloada beat ija kuipanga download basi kumata kuyika pa YouTube kaya kuyika ku Spotify imene ija imakakupasani reuse content or imakakupasani strike. Nde kuti simungapange ndalama, nde kuti maononga mphamvu zanu kuimba luso, nde kuti maliwononga osalipiridwa. Timaziwa kuti panopa content ndi ndalama, kupanga content ndi ntchito yoti aliyense amafunika alipiridwe. Nde olo producer amafunika alipiridwe. Inuyo mukakhala kuti ndinu oimba mumafunika mulipiridwe. Nde zimafunika ngati ineyo mutha kundipanga email olo kulowa kuma comment kuja beat ndaikonda tiye ndiyankhulane kuseri nde kuti ndikupasani WhatsApp number tiyankhulisane business imene tingapangire. Ngati mulibe ndalama koma titha kupanga deal ina yake kuti zikatere titha kuzapanga tere, zikakhala chonchi nde kuti tizapanga chonchi. Guys, inali quick video kuti ndikulongosolereni, komabe ndikhalabe ndipanga video ina ndikapeza nthawi kuti ndifotokoze zonse. Koma amene mumapanga download ma free beats guys, first of all mumafunika umuimbire kaya ndi email kaya ndi kuma comment mwini wake wa beat imene mwayikondayo, basi mpange agreement ndi pamene mugwirise bwino ntchito. Ndithu guys, zikomo kwambiri, enjoy the beats. Nde ma beat akubwera every week 3 or 4 beats. Nde pangani share, comment, komanso subscribe guys. It's your boy Mbangweni Boy Beats.